Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata, amudya ang eskwela Kinaray-a, kung sa diin, padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang atin mga manugtirek, ang diyang episode para sa Grade 2 Mother Tongue-based Multilingual Education nga may topiko Pagbasa kang Multi-syllabic nga mga tinaga. Ako si Teacher Lynn, ang inyo maestra. Antes kita magpadayon, siguraduhan ninyo nga komportable kamo samtang nagapamati kanaken. Liwanin ko ang atin topiko sa kadya nga adlaw amo ang Pagbasa kang multi-syllabic nga mga tinaga. Pagkatapos kang atin nga leksyon, ginasarigan ko nga makamaan rin kamo magbasa kang mga tinaga nga may duro nga kenla o kon multi-syllabic nga mga tinaga. Sige mga bata, bulan nyo ang inyo nga module para sa atin nga leksyon. Antes natin umpisahan ang ating leksyon, sabti nyo anay ang urubrahan sa testingi nga makita sa page 1 kang inyo nga module. Chiki ang kurit kung ang tinaga masarangan nyo nga basahan, kag X kung hindi. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para ubrahan dya. Kumusta? Nasarangan mo bala basahan ang mga tinaga sa kahon? Mayadgid kung nasarangan mo. Kunwara, okay lang. Kay kadya, pagatunan natin ang pagbasa kang multi-syllabic nga mga tinaga. Sa kadya mga bata, balikan natin ang inyo na Tun-an parte sa pagkenla kang mga tinaga. Dya makita sa baliki sa page 2 kang inyo nga module. Hambalin natin ang mga tinaga dengan kang pagtukap sa kada kenla. Handa ron bala kamo? Sige, umpisahan ta. Ayam, tasa, lata, niyog, mani,
Umpisahan natin ang ating leksyon paagi sa pagbasa kang sangka binalaybay. Dengan kita mabasa ha, para masabtan nyo karon ang mga pamangkot ko. Kung handa rin ang tanan, magtukap kang darwa ka beses. Sara, darwa. Ang binalaybay may tig-ulong nga, ako kagang aken pamilya. Ginsulat ni Perpetua Goyo, kag ginlabad siya sa Kinaray-a ni Ami Fe Pagunsan. Lantawan ninyo ang laragway sa inyo telebisyon. Ano ang ginapakita na kadya? Makita sa laragway ang sangka pamilya. Sige mga bata, dengan rin natin nga basahin ang binalaybay. Ako, kagang aken pamilya, ni Perpetua Goyo, ginlubad sa Kinaray-a ni Ami Fe Pagunsan. Ako kagang aken pamilya. Ako kagang aken pamilya nagapangamuyo. Iririmaw sa gihapon kag nagapalanggaanay pa. Wala nagabulag, nagasuporta sa isara kag isara. Wala nagalipat magpaambit kag magrespeto. Bisan ang amon pamilya sa syudad ren nagaestar, wala paglipati ang ginbilin nga paranoblian. Amo dya ang gintudlo ang amon ginikanan. Balik din ang pamilya, haria amon obligasyon. Ako kagang aken pamilya. Mga bata, parte sa ano gani ang ginbasa natin nga binalaybay? Ang binalaybay, parte sa pamilya. Balikan natin ang binalaybay. Ano nga mga tinaga ang may kurit? Sige, basahan ko ang kada tinaga. Isipa kung pira ka kanla ang kada tinaga gamit ang imo mga tudlo. Liwatin ko, basahan ko ang kada tinaga, kag isipin mo kung pira ka kanla ang kada tinaga gamit ang imo nga mga tudlo. Ako, pira ka kanla ang may dyan sa tinaga nga ako. May darwa ka kanla sa tinaga nga ako. Ako. Naga palanggaanay. Pira ka kanla ang may dyan sa tinaga nga naga palanggaanay. May 7 ka kanla sa tinaga nga naga palanggaanay. Na-ga, pa, lang, ga, a, nay. Naga palanggaanay. Naga suporta. Pira ka kanla ang may dyan sa tinaga nga naga suporta. May 5 ka kanla sa tinaga nga naga suporta. Na, ga, su, por, ta. Naga suporta. Nagalipat. Pira ka kanla ang may dyan sa tinaga nga nagalipat. May 4 ka kanla sa tinaga nga nagalipat.
na, ga, li, pat. Nagalipat. Magpaambit. Pira ka kenla ang may dyan sa tinaga nga magpaambit. May apat ka kenla sa tinaga nga magpaambit. Mag-pa-am-bit. Magpaambit. Magrespeto. Pira ka kenla ang may dyan sa tinaga nga magrespeto. May apat ka kenla sa tinaga nga magrespeto. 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 Pamilya. Pira ka kenla ang may dyan sa tinaga nga pamilya. May tatlo ka kenla sa tinaga nga pamilya. Pa-mil-ya. Pamilya. Paranublian. Pira ka kenla ang may dyan sa tinaga nga paranublian. May 5 ka kenla sa tinaga nga paranublian. Pa-ra-nub-li-an. Paranublian. Ginikanan. Pira ka kenla ang may dyan sa tinaga nga ginikanan. May 4 ka kenla sa tinaga nga ginikanan. Gi-ni-ka-nan. Ginikanan. Obligasyon. Pira ka kenla ang may dyan sa tinaga nga obligasyon. May 4 ka kenla sa tinaga nga obligasyon. Ob-li-gas-yon. Obligasyon. Ano ang mahambal mo sa mga tinaga? Ang mga tinaga may 2, 3, 4, ukon masobra pa nga mga kenla. Ang diya nga mga tinaga ginatawag nga multi-syllabic. Liwaten ko, ang multi-syllabic nga mga tinaga may 2 ukon sobra pa nga mga kenla. Sa kadya mga bata, buksi ang inyong module sa page 8 kag sabti ang orobrahan 6. Basaha kag pangitaa sa paragraph ang mga tinaga nga may 4 ukon sobra pa nga mga kenla. Pilia ang napulo lang kabilog. Sulata ang imo sabat sa nagakaigo nga kurit sa page 9. Handa rin bala kamo? Sige, tugruan ko kamo kang 3 ka minutos para matapos ang diya nga orobrahan.
Ano nga mga tinaga sa istorya ang may apat ukon sobra pa nga mga kenla? Ang mga tinaga nga makita sa istorya nga may apat ukon sobra pa nga mga kenla amo ang masunod. Ginapatuman, kasuguan, magpahimuneng, makalaton, makamamatay, masiguro, kaluwasan, nag-umpisa, pagkaligat, amat-amat, naengganyo, magpananem. Kabay pa nga nasulat ninyo kainsakto ang mga tinaga nga may apat o kung sobra pa nga mga kenla. Abi, tugruin ninyo ang inyo kaugalingan kang tatlo kapalakpak kag bongga. Sara, darawa, tatlo. Bongga! Kadyata na mga bata, mamangkot ako. Ano gani ang multi-syllabic nga mga tinaga? Mga bata, tandaigid ninyo nga ang multi-syllabic nga mga tinaga may darawa ukon sobra pa nga mga kenla. Importante nga makilala kag mabasa ang mga parehas kadya nga mga tinaga para madali ang pag-insyende kang mga paragraph, tipon kag mga pahayag. Kay nakamaan rin kamo kung paano magbasa kang multi-syllabic ng mga tinaga, tugruin ninyo ang inyo kaugalingan kang matunog nga pagpamalakpak. Para madugangan pagid, kag mapapag-en ang inyo namanan sa pagbasa kang multi-syllabic nga mga tinaga, sabti ninyo ang mga nabilin nga mga orobrahen sa inyong module. Pagkatapos masabtan ang mga orobrahen, isilidya sa inyo portfolio kay dya pagakolektahen kang inyo manunudlo. Ginapamaan man sa home facilitator nga ipasabat dayon sa bata ang mga orobrahen nga dya. Tandaan nga ang bata lang ang masabat kang mga orobrahen. Diyan kamo para giyahan lang sanda. Sigurado nga nangin mabinungahan ang adlaw nga dya para kanatin tanan. Tenged, may bag-o ruman kamo nga na Tun-an. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antike LRM section. Amo dya ang link. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Hasta sa masunod natin nga pagtuon, Kinaray-a, Atun dya. Ipabugal, Amligan, Tun-an ta. Ako si Teacher Lynn. Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.